ke Kunsira ong hem pen vang-etlo. Janghin si dolang tum ke yo. Hello don marlitum, kadokave tame phunphan lang ke di. Pini a-video abang ke Serpun Sira ong hem kedamji pu. Lasi kecheng pen kejut an nanglangdunnon. Langmesen pote like, comment nangpi-ik tha. Ta alongle. Chere de ma, dam pame de. Kita ma chat onglo bo. Ta, aring chat nai. Da. Ari ta ot longle jo. Lake, baplo, bungrino. Monthelo. Da. Gari vanglo. Da. Oh, arlun erem lo mana. Da. Pini ke tempo pensi dam ronglo jo. Netum a-scooty abang ke hengno daklo. Amatsi tempo pensi dam nangronglo. Pini abang ke Serpun Sir ta chingki mepik jo. Tempo arlo ta dojoi chethavet jo. Kai ason ke chonpon naretpo, anke iri ta harjak lapo ke-otdun nangji, pini abang ke chingki mepik ya lo. Labang ke netum arong atovar lo. Non ke Serpun Sira ong hem si dambomlo jo. Langdunnon. Finally Punsira aphi pen chetongchitlo jo. Dojoilo di yo, aphi pen charbak longloklo di. Aphi pen charbaklo tengke di ma. La chumepik nang ahom pen chuvet apor lo di. Non abang ke Punsir pen aphi ke kejui damlo jo, aphi kethe ahem, a-ong kethe ahem dambomlo aphi pen. Aphi hem jui dam jo. Di mami. Aphi hem jui dam jo na lo ne di. Apa re rot lo nang ke? Ya. Jo, di. Punsir ta apisar kurjang han chetengne lang jo. Aning dolang di. Tum me non ke Punsira ong hem pen vang-etlo. Janghin si dolang tum ke yo. Di, tum ke dak si dolang jo. Punsira bai kedo selelo ma chip churonglo jo, anke non abang ke. Lama choke chip ma. Tadi. Apo han chip phin di. Apo han chip phin jo, Punsir ke, oh.